ס'האלט מיט די גמרא דף קט"ו עמוד ב', למה לי למימר כלאי הכרם יוכיחו. איך ווייס אפאר שורות פאר די ברייטע שורות. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש די חספאנסער בן ציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי בן רבי יוסף עליו השלום, לזכות רפואה שלימה, מרת שרה בת פייגא לאה לרפואה שלימה. סאו די מהלך פון איסר בן יהודה איז געווען. ארויסלערנען די איסור הנאה ביי בשר בחלב איז געווען א five step process. מען האט אנגעהויבן מיט א קל וחומר פון ערלה, ערלה איז אסור בהנאה. מען האט געהאט א פירכא ווייל ערלה האט קיינמאל נישט געהאט קיין שעת הכושר, ס'איז געווען אסור פון די ערשטע מינוט מה שאין כן בשר בחלב האט יא געהאט א שעת הכושר פאר מען האט עס אויסגעמישט. האט מען געברענגט א ראיה פון פסח וואס די פאקט אז ס'האט נישט געהאט קיין שעת הכושר איז נישט די זאך וואס איז גורם די איסור הנאה. מען האט געפרעגט א פירכא אז חמץ האט א עונש כרת ס'איז הארבער ווי בשר בחלב, מ'האט געברענגט א ראיה פון כלאי הכרם אז די נישט האבן עונש כרת איז נישט די זאך וואס איז גורם איסור הנאה. פרעגט די גמרא למה לי למימר כלאי הכרם יוכיחו פארוואס מישסטו דא אריין א נייע זאך to prove אז ס'איז נישטא קיין עונש כרת לגבי איסור הנאה ס'האט נישט קיין שייכות א third party involved on top פון ערלה און חמץ בפסח קומט אויס מ'האט דריי מלמדים האסט ערלה חמץ און כלאי הכרם, לימא ערלה תוכיח, I could do everything וואס האסט יעצט געהייסן טון, נאר מיט אן מיט אן כלאי הכרם. איך זאל זאגן אז איך לערן ארויס פון ערלה אז ערלה זאל זיין א ראיה, גייסט מיר פרעגן א ערלה מיינט דא אין די דרשה, זאג אז ערלה זאל זיין א מוכיח, ס'האט נישט קיין עונש כרת און מיט דעם אלעם איז עס אסור בהנאה, וליהוי דינא, מיר גייען back and forth, מיר פרעגן קענסט נישט ארויסלערנען פון ערלה ווייל ס'האט קיינמאל נישט געהאט קיין שעת הכושר, וועט איך זאגן חמץ בפסח, זאג חמץ בפסח איז עונש כרת, און מ'וועט צוריק גיין צו ערלה, וליתא במהצד, מ'זאל ארויסנעמען בשר בחלב פון א מהצד צווישן די צוויי, היות די תכונה וואס איז unique ביי ערלה איז נישט שייך ביי חמץ, די תכונה וואס איז unique ביי חמץ איז נישט שייך ביי ערלה, so that's definitely not די trigger וואס ברענגט ארויף די איסור הנאה. נאר וואס דען, היות ס'איז א צד השווה, זענען אסור באכילה, בשר בחלב איז אויכעט אסור באכילה, דאס לערנט מען שוין ארויס פון א גזירה שווה פון טרייפה, זאל עס אויכעט זיין אסור בהנאה אזוי ווי די אנדערע צוויי. היות איך קען ארויסלערנען איסור הנאה פון בשר בחלב פון צוויי מלמדים, פון ערלה און חמץ, ווער דארף האבן כלאי הכרם? פארוואס האט איסר בן יהודה געדארפט אריינמישן א third flavor? אמר רב אשי, איך קען נישט ארויסלערנען די מהצד פון ערלה און חמץ אליינס אז היות ס'האט א איסור אכילה איז אויך אסור בהנאה, משום דאיכא למימר נבילה תוכיח. אז דאס אליינס איז נישט גענוג ס'זאל זיין אז די פאקט אז ס'איז אסור באכילה איז נישט די זאך וואס איז גורם בהנאה ווייל מ'ווייסט קלאר אין די תורה שנבילה אסורה באכילה מ'טאר עס טאקע נישט עסן און מותרת בהנאה מ'ווייסט אז מ'מעג עס געבן פאר די הונט צו עסן אויב אזוי זעהט מען אז די פאקט ס'איז אסור באכילה איז נישט וואס trigger ט א איסור הנאה אויף דעם האט מען געדארפט האבן א דריטע מלמד כלאי הכרם to level it out. אמר ליה רב מרדכי לרב אשי, רב מרדכי sound like a very unique name, האט מען געטשעקט אין פלעצער, רב דוד שפירא האט גע mention ט אפאר ווי ס'ווערט דערמאנט, איך האב געטשעקט אין אנדערע מקומות עס איז געווען נאך פלעצער, אבער על כל פנים שטייט אפשר בערך זיבן מאל, נישט קיין common נאמען, בערך זיבן מאל אין שס ווערט דערמאנט די נאמען רב מרדכי צוזאמען מיט רב אשי, על כל פנים רב מרדכי געווען א תלמיד מובהק פון רב אשי האט ער געזאגט הכי אמרינן משמיה דריש לקיש, כל מהצד מגופו פרכינן, מעלמא לא פרכינן. למשל דא, אונז ווילן מיר ארויסלערנען בשר בחלב פון א צד השווה פון ערלה און חמץ בפסח. אויב דו ווילסט עס אפפרעגן דארף מען טרעפן א פירכא ביי די צוויי זאכן אליינס, ביי ערלה און חמץ בפסח. קענסט מיך נישט פרעגן מ'זאל עס change ן, סאו פארוואס וואס איז מיט נבילה פון עפעס אנדערש? סאו כל מהצד, ווען דו ווילסט אפפרעגן א מהצד, דארף עס זיין מגופו בחינה פון די זאכן אליינס, מעלמא לא פרכינן ממילא נישט קיין קשיא פון נבילה. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי תיתי ממהצד וואלט מען געדארפט ארויסנעמען די איסור הנאה פון בשר בחלב פון א מהצד פון ערלה און חמץ, back to square one, פארוואס האט מען געדארפט האבן די דריטע מלמד כלאי הכרם? זאגט די גמרא איך קען נישט ארויסנעמען פון א צד השווה פון ערלה און חמץ אליינס, משום דאיכא למיפרך איך קען עס אפפרעגן, מה לצד השווה שבהן, די לאמיר טראכטן, ערלה און חמץ וואס איז wheat, שכן גידולי קרקע, מה שאין כן בשר בחלב איז נישט קיין גידולי קרקע, אויב אזוי קען איך נישט ארויסלערנען בשר בחלב זאל זיין אסור בהנאה פון ערלה און חמץ, אויב אזוי איז נישט שייך צו ארויסלערנען די לימוד נאר פון ערלה און חמץ בפסח האט מען געמוזט אריינברענגען א דריטע מחותן דא כלאי הכרם, אבער די גמרא גייט פרעגן א קשיא, וואס העלפט דיך כלאי הכרם? כלאי הכרם איז אויכעט גידולי קרקע, so you still didn't solve me anything, we're still in the same same situation, בשר בחלב איז זייער אנדערש ווייל ס'איז נישט קיין גידולי קרקע. זאגט די גמרא אי הכי אויב אזוי איך קען מאכן א פירכא פון קיין גידולי קרקע, און ממילא even דאס נישט ראוי צו רעכענען א דאס איז די גורם וואס וואס מ'וויל ארויסברענגען דא אז ס'איז אן אסור בהנאה, פארדעם האט איסר בן יהודה נישט געקענט דרש'נען די איסור הנאה פון בשר בחלב פון א מהצד פון ערלה און חמץ, אבער השתא נמי איכא למיפרך, מה לכלאי הכרם, שכן גידולי קרקע, למעשה דאס איז אויך גידולי קרקע, וואס האסטו אויפגעטון פון כלאי הכרם? so לאמיר קלאר מאכן א קורצע הקדמה, ס'דא צוויי סארט פירכות. לאמיר זאגן איינער מאכט א קל וחומר, מה דאך דער קליינער מענטש. קען אויפהייבן די טיש, איך בין וואס איך בין א פיס העכער פון אים, קען עס זיכער אויפהייבן. קען מען עס אפפרעגן מיט צוויי פירכות. number one קען מען זאגן, ניין, איך האב א לאנגע בארד, ער האט א קליינע בארד. okay, וואס ממילא? ווייל למעשה ס'איז א חילוק. ער האט א לאנג א קליינע בארד, איך האב א לאנגע בארד. סאו יעדער איינער קען פארשטיין צו ס'איז א שוואכערע אפפרעג. אבער נאכדעם איז דא א שטארקע פירכא. ניין, ער קען עס אויפהייבן נישט קיין ראיה אז איך קען עס אויפהייבן. דער מענטש טוט exercise 10 יאר שוין, פאר א שעה צייט יעדן טאג, און נאר וויסן מענטשן וואס זענען אריינגעקומען קענען עדות זאגן אויף דעם, און די muscles ווערן גרעסער פון צייט צו צייט. אויב אזוי איז דא א ריזיגע חילוק מיט א סברה הגיוני פארוואס ס'איז אנדערש. נאר די גמרא גייט מסביר זיין, אפצופרעגן א קל וחומר דארף עס זיין א solid קל וחומר אזוי ווי די צווייטע, מיט א סברה, there's something very different, you can't compare the two. אפצופרעגן, און אמאל גייט מען זען ס'איז גענוג אזוי אפילו די מינימום חילוק, די בארד יא בארד נישט בארד, even though ס'האט נישט קיין סברה. אמר ליה רב מרדכי לרב אשי הכי אמרינן משמיה דריש לקיש. כל מהצד פרכינן כל דהו. ווען מ'רעדט וועגן א מהצד צוויי זאכן, קען מען עס אפפרעגן מיט די מינימום זאך. צוויי, דו גייסט צוגלייכן צוויי זאכן, קען איך מאכן א חילוק, יא, דער האט א בארד, דער האט נישט קיין בארד, אן קיין סברה. אבער לא אם אמרת, ווען מ'רעדט וועגן איין זאך, ווען עס נישט קומט נישט פון א מהצד פון צוויי זאכן, נאר איך וויל ארויסלערנען פון איין זאך, די קען עס זיין קל וחומר, קל וחומר פרכינן קען מען אפפרעגן א קל וחומר, אבער כל דהו לא פרכינן דארף עס זיין א solid סברה, מיט א minimal סברה וועט עס נישט זיין גענוג. so ווען איך ברענג א דריטע זאך, וואס די דריטע זאך איז די מוכיח און איך וויל עס אפפרעגן, דארף עס זיין א פארשטענדליכע פירכא, למשל ער מאכט exercise און דער צווייטער מאכט נישט exercise, אבער סתם א סברה אליינס wouldn't be enough. פרעגט די גמרא, וליפרך לכולהו, זאל מען אפפרעגן אלע דריי צוזאמען, ערלה, חמץ און כלאי הכרם, מה לכולהו שכן גידולי קרקע, מה שאין כן בשר בחלב איז נישט גידולי קרקע, דאס הייסט, ווען איך וואלט ארויסגעלערנט בשר בחלב פון כלאי הכרם אליינס, וואלט איך געדארפט טרעפן א פירכא וואס גייט מיט א סברה. אבער היות איך לערן עס ארויס פון דריי זאכן מיט א מה מצינו, ערלה, חמץ און כלאי הכרם, אויב אזוי איז א חילוק כל דהו שוין גענוג. so דאס האמער, די דריי זענען כלאי הכרם, מה שאין כן בשר בחלב. אלא אמר רב מרדכי לרב אשי, הכי אמרינן משמיה דריש לקיש, אזוי זאגט מען אין נאמען פון ריש לקיש, קטז עמוד א', חדא מחדא, ביי א דרשה וואס דו לערנסט ארויס פון איין מלמד, לאמיר זאגן די דרשה פון איסר בן יהודה, איך וואלט ארויסלערנען פון א קל וחומר פון ערלה צו בשר בחלב, קולא וחומרא פרכינן קען מען פרעגן א קולא אדער א חומרא, א קליינע חילוק צווישן די צוויי, מען דארף נישט האבן א פירכא, וואלט איך געדארפט האבן א פירכא מיט א סברה, קולא וחומרא פרכינן, א זאך מיט א גרויסע חילוק, איינס איז הארב איינס איז לייכט גייט מען פרעגן, אבער כל דהו לא פרכינן די מינימום חילוק גייט נישט זיין גענוג. חדא מתרתי, ווען עס קומט פון איינס פון צוויי פון א מה מצינו, אפילו כל דהו פרכינן אפילו מיט א minimal חילוק קען מען שוין אפפרעגן. חדא מתלת, ווען מען רעדט וועגן דריי, דא גייט זיך ווענדן. אי הדר דינא ואתא במהצד, אויב די דרשה גייט צוריק גיין צום אנהייב, מען גייט זאגן מהצד, דאס האט דאס און דאס האט דאס, מען גייט אפפרעגן אויף די דריטע מלמד, מען דארף צוקומען צו די original צוויי, אז each פון זיי גייט מלמד זיין אויף די אנדערע, אז דאס איז נישט די, זיין uniqueness איז נישט וואס איז גורם די דין, קומט אויס כ'גיי האבן א מהצד פון אלע דריי, דעמאלס פרכינן כל דהו קען איך פרעגן אפילו מיט א minimal. היות ס'גייט צוריק ווערן א צד השווה, קען מען עס אפפרעגן, ס'בעיסיקלי א צד השווה, מיט א minimal סברה. ואי לא, אבער טאמער ס'גייט נישט צוריק גיין צו די original מהצד, איז ווילאנג איך שטיי נאך אלץ מיט די דריטע מלמד, קולא וחומרא פרכינן, כל דהו לא פרכינן, גייט דארפן זיין א שטארקע שטארקע סברה. דאס הייסט, איינמאל איך האב געברענגט די דריטע לימוד, און מ'האט עס נישט אפגעפרעגט אז מ'זאל דארפן צוריק גיין פון די ערשטע צוויי, איז נישט גענוג א פירכא כל דהו וואס מ'פארשטייט נישט. now רשי שרייבט דא זייער אינטערעסאנטע ווערטער. ואין להקשות, פארוואס דא איז עס גענוג און דא איז עס נישט גענוג? פארוואס פארוואס וואס איז די סברה דערפון? די סארט לימוד איז גענוג א minimal סברה, די סארט לימוד דארף איך א שטארקע סברה, שרייבט רשי ווערטער און I'm quoting, דכך המידות מסורות בידינו מסיני, ס'איז בערך 12 שורות פון די שמאלע שורות, רשי ענדיגט צו, כך המידות מסורות בידינו מסיני, אזוי קומט פון בארג סיני הלכה למשה מסיני, די סברה דארף האבן אזא סברה אפצופרעגן, די סברה דארף האבן א שטערקערע סברה. היות דא האט מען צוגעלייגט כלאי הכרם קען מען שוין נישט פרעגן פארוואס אלע דריי זענען גידולי קרקע מה שאין כן בשר בחלב און פארדעם האט מען נישט געוואלט איבערלאזן די לימוד דווקא אויף ערלה חמץ צו מאכן וחזר הדין back and forth ווייל איך וואלט עס נאך געקענט אפפרעגן מיט א מינימום סברה זיי זענען גידולי קרקע היות מען האט געברענגט כלאי הכרם יעצט קען מען שוין דארף מען האבן א פירכא גמירא דאס לכאורה האט מען נישט אבער די גמרא גייט פרעגן לכאורה אונז האבן נאך אלץ א פירכא חזקה. פרעגט די גמרא וליפרך זאל מען פרעגן מה לכלאי הכרם ס'דא א חומרא ביי כלאי הכרם וואס איז נישט דא ביי בשר בחלב שכן לא היתה לו שעת הכושר נפק ס'האט קיינמאל נישט געהאט קיין chance וואס איז געווען מותר אז ס'האט קיינמאל נישט געהאט קיין chance וואס איז געווען מותר א זאך וואס איז אסור פון כלאי הכרם איז קיינמאל נישט געווען מותר דווקא וואס וואקסט אין א מצב פון כלאים איז אסור אבער וואס איז געווען פארדעם. בלייבט ווייטער מותר. so די גמרא האט דא פארשטאנען יעצט אין די קשיא אז די איסור הנאה פון כלאי הכרם איז חל נאר אויף די חלק וואס איז געווארן כלאים, וואס איז געוואקסן, די זאך די seeds וואס איז געווען פון פארדעם, לאמיר זאגן מען גראבט עס אויף און מען וועט עס עסן יעצט separately, wouldn't reapply, וואלט נישט געווען קיין פראבלעם. so אויב אזוי לויט די סברה קומט אויס ס'האט קיינמאל נישט חל געווען די איסור נאר אויף א זאך וואס האט קיינמאל נישט געהאט קיין שעת הכושר, נאר די blended plant. אבער די גמרא גייט ענטפערן אז אין אמת אריין איז יא חל די איסור הנאה פון כלאי הכרם אפילו אויף די זאך וואס איז געווען מותר פון פריער אפילו די seeds אליינס וועט אויך ווערן אסור retroactively. אויב אזוי קען איך שוין נישט ברענגען קיין ראיה פון כלאי הכרם וואס זאל חל זיין די איסור הנאה אויף בשר בחלב, ווייל פאר בשר בחלב האט זיכער געהאט א שעת הכושר ווייל די מילך איז געווען מותר, די פלייש איז געווען מותר, פאר מ'האט עס געקאכט זענען זיי געווען מותר. אמר רב אדא בר אהבה, זאת אומרת, קומט אויס די ברייתא פון איסר בן יהודה לערנט אונז אויס, היות מ'האט נישט געפרעגט אזוי, אז כלאי הכרם עיקרן נאסר, כלאי הכרם ווערט אסור אפילו די עיקר, די seed וואס מ'האט איינגעזייט בכלאים ווערט עס אויך אסור, ווייל די second ס'הייבט אן משריש זיין א מצב פון כלאים ווערט די seed אליינס אסור, און די זרעים והיתה להן שעת הכושר קודם להשרשה, די seeds האבן יא געהאט א שעת הכושר פארדעם, פאר עס האט אנגעהויבן צו וואקסן איז עס געווען מותר, קומט אויס איסור כלאי הכרם include אפילו א אופן וואס האט נישט די חומרא וואס האט קיינמאל נישט געהאט קיין שעת הכושר, אויב אזוי קען איך נישט אפפרעגן וועגן די חומרא די הוכחה פון כלאי הכרם צו בשר בחלב. פרעגט די גמרא אויף רב אדא בר אהבה, ער זאגט אז איסור הנאת כלאי הכרם איז חל אפילו אויף א זאך וואס איז געווען מותר פארדעם, נישט נאר א זאך וואס איז געוואקסן באיסור מיט כלאים, בתר ר' שמעיה בר זעירא, אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת כלאים, המעביר עציץ נקוב, איינער פירט אריבער א plant, א flower pot מיט א לאך פון אונטן, so א flower pot מיט א לאך פון אונטן האט א connection, ס'איז יונק פון די ערד, מ'האט עס קיינמאל נישט געקענט פארשטיין, לכאורה האט די אייבערשטער באשאפן די זאך פון WiFi מ'זאל עס קענען פארשטיין מיט א סברה, there is a connection whether you see it or not, ס'קען זיין connected צו פארשידענע פלעצער for better and for worse, זאלסט פארשטיין וואס מיינט א עציץ נקוב, so איינער פירט אריבער א pot מיט א vegetable אדער זרעים בכרם אין א וויינגארטן איז דא א עציץ נקוב, איז פון WiFi גייט עס יונק זיין פון די ערד, און ס'איז כאילו האסט איינגעפלאנצט דיין plant מיט די גפני הכרם, מיט די טרויבן, איז די הלכה אזוי, אם הוסיף מאתים, אויב בשעת ס'איז אדורכגעגאנגען דער גארטן איז עס געוואקסן one two hundredth of a percent, אסור איז עס אסור אלס כלאי הכרם, ווייל אזא גרויסע צוויי הונדרעטסטל גייט אויפטון אז ס'זאל שוין מער נישט קענען ווערן בטל, היות אין די עיקר זריעה איז נישטא קיין 200 against וואס איז געוואקסן, ווערט עס נישט בטל נאר ס'אסר'ט די גאנצע plant גייט יעצט ווערן אסור. איז לאמיר, וואס? ס'איז געווען לאנג דארט. לאמיר זאגן מ'גייט צום לייגן א micro microscope, אלס געווען דארטן א וואך צייט, ס'איז געהאנגען פון פון א שטעקן פאר א וואך צייט און מ'זעהט ס'איז געוואקסן. ס'איז געוואקסן? יא. מיט א microscope קענסטו זעהן אזויפיל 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 זאכן, מ'קען קען זעהן דקות'דיגע זאכן, מ'קען זעהן א sculpture וואס ארבעט וואס sculpt מיט א microscope, און ער מאכט עס אין א אין א לאך פון א. וואס? קען זעהן bugs אויף טרויבן. יא, אמת, דאס איז די מענטש וואס זוכט פראבלעם, איך רעד פון מענטשן וואס זוכט צו מאכן פרנסה, און מאכט גאנצע sculptures אין די לאך פון די needle, מען paint עס, ער paint עס מיט א האר, that's די paint brush וואס ער נוצט צו paint ן די color, so מען קען מיט מיט דקות'דיגע דקות'דיגע אויגן קען מען זעהן זאכן, so אבער די משנה זאגט אבער הוסיף אין, דווקא אויב עס האט צוגעלייגט, ס'איז געוואקסן א צוויי הונדרעטסטל, דאמאלס ווערט עס אסור, ווייל אזא אופן ווערט נישט די חלק וואס איז צוגעקומען בטל אין די עיקר וואס איז מותר, אבער לא הוסיף טאמער עס איז נישט געוואקסן, עס איז געוואקסן ווייניגער ווי א צוויי הונדרעטסטל, לא וועט די זריעה נישט זיין אסור, ווייל די תוספות וואס איז געוואקסן גייט בטל ווערן די חלק המותר, ווייל כלאי הכרם איז נישט חל נאר אויף די חלק וואס איז געוואקסן אין די מצב פון כלאים, אבער די עיקר וואס איז געווען פריער פאר עס איז געווארן א מצב פון כלאים איז די כלאי הכרם נישט חל אויף דעם. אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר אביי תרי קראי כתיבי, עס שטייט צוויי פסוקים ביי די איסור פון כלאי הכרם, איין פסוק שטייט כתיב פן תקדש המלאה, די ווארט המלאה מיינט, תקדש מיינט ס'וועט ווערן אסור, right? קדושה מיינט separated, אמאל מיינט קדושה א העכערע זאך, אמאל מיינט קדושה אז ס'איז אסור, לאמיר זאגן א אשת איש, לא תהיה קדשה, זאל נישט קיין עבירות מיינט זאל זיין, זאלסט נישט זיין אפגעזונדערט פאר עבירות. so פן תקדש וועט ווערן אסור המלאה, די חלק וואס איז געוואקסן, ס'איז צוגעקומען, דאס וועט זיין אסור, וכתיב שטייט א צווייטע פסוק פן תקדש הזרע, די seed גייט אויך זיין אסור. וויאזוי וואס וואס וויאזוי פארשטייט מען דאס? הא כיצד? זריעה מעיקרו, טאמער האסטו אריינגעלייגט מתחילה אין א מצב פון כלאי הכרם, איז ווערט עס אסור ווען? בהשרשה. פאר דעם שטייט הזרע, ווען ס'איז שורש, ס'איז זיך משריש, ס'ווארצלט זיך איין, ס'איז און דעמאלטס ווערט עס אסור. אבער זריעה ובא, טאמער ס'איז שוין איינגעפלאנצן פון פריער נישט אין א מצב פון כלאי הכרם, און יעצט קומט עס צו צו א מצב פון כלאי הכרם, ווי אזוי? מ'גייט אריבער מיט א plant וואס איז א עציץ נקוב, דעמאלטס איז דא די חילוק. הוסיף, אין, טאמער איז עס צוגעוואקסן א צוויי הונדרעטסטל איז עס אסור, לא הוסיף לא טאמער נישט, טאמער איז נישט געוואקסן א צוויי הונדרעטסטל וועט עס נישט זיין אסור, ווייל בשעת ס'איז זריעה האט עס שוין איינגעווארצלט בהיתר און ס'צוקומט צו א כלאי הכרם עט די גוף נישט ווערן אסור נאר די תוספות גייט ווערן אסור, פארדעם זאגט די פסוק המלאה, די עקסטרע חלק די צוויי הונדרעטסטל דאס גייט נישט בטל ווערן ס'וועט זיין אסור, אבער טאמער איז עס ווייניגער ווי 200 איז אלעס מותר. און היות למעשה כלאי הכרם אויף אזא סארט כלאי הכרם איז די עיקר ווערט אויכעט אסור, און דאס כלאי הכרם האט געהאט א שעת הכושר און ס'איז געווארן אסור נאר נאכדעם, איז עס ממש דומה צו בשר בחלב, אויב אזוי פון אלע דריי קען איך שוין ארויסלערנען אז בשר בחלב איז אסור בהנאה. און מיט דעם האבן מיר געענדיגט די פיפטע מקור, בשר בחלב איז אסור בהנאה. but, there's one more שיטה וואס איז מתיר בהנאה. זאגט די גמרא, מתניתין דלא כי האי תנא. אונזער משנה שטימט נישט אזוי ווי דער תנא וואס האלט אז ס'איז מותר בהנאה. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון בן יהודה אומר משום רבי שמעון, בשר בחלב אסור באכילה ומותר בהנאה. again, ס'איז א גרויסע חידוש. ס'איז איין שיטה וואס האלט אז בשר בחלב איז מותר בהנאה. שנאמר ווייל שטייט אין פסוק לגבי בשר בחלב, כי עם קדוש אתה לה' אלקיך, לא תבשל גדי בחלב אמו. שטייט קדוש. ונאמר להלן לגבי טריפות, ואנשי קודש תהיון לי, ובשר בשדה טריפה לא תאכלו, לכלב תשליכון אותו. היות שטייט עם קדוש און אנשי קודש, לערן איך ארויס א גזירה שווה פון טריפה אויף בשר בחלב. מה להלן אזוי ווי ביי טריפה אסור באכילה און מותר בהנאה, מעג עס דאך געבן פאר די הונט, די תורה זאגט געב עס צו די הונט, וואס מיינט דו גייסט האבן א benefit דערפון? אף כאן אזוי אויך ביי בשר בחלב, אסור באכילה איז אסור באכילה אבער מותר בהנאה. ווען רבי סטעפאנסקי ווען ער קומט צו אזא גמרא, זאגט okay רבותי מען קען זיך שוין אויפוועקן, וועקטס ענק אויף, ס'ווערט גרינגער, ס'ווערט לייכטער, ס'איז געווען א שווערע גמרא, יעצט קען מען שוין, מען קען זיך צוריק אנהייבן מיט א פרישקייט צו א נייע סוגיא, וועקטס ענק אויף. אבער סיפור פון רבי דוד שמואל, האט ער געזאגט אז די גמרא זאגט אין ירושלמי אין יבמות, די גמרא דערציילט דארטן אמאל איז רבי עקיבא רבי יהושע און רבי אלעזר בן עזריה אריינגעגאנגען פאר א תנא, און זיין נאמען איז געווען יונתן בן הורקנוס, ער איז געווען פון די תלמידי פון שמאי, זיי האבן געהאט א וויכוח מיט אים וועגן א הלכה, ער האט גע'פסק'נט אנדערש ווי זיי against זיי, זיי האבן געהאט א וויכוח דארט אין די הלכה. איז דער יונתן בן הורקנוס האט אנגעהויבן זאגן שארפע פשעטלעך, זיי האבן עס נישט פארשטאנען, ווען מ'רעדט דא פון גדולי עולם, יא, רבי עקיבא, רבי יהושע, רבי אלעזר בן עזריה, זיי האבן עס נישט פארשטאנען, זיי האבן אנגעהויבן איינדרימלען. יא, און די מפרשים זאגן די טעם, פארוואס האבן זיי אנגעהויבן איינדרימלען, היות זיי האבן נישט פארשטאנען זיינע ווערטער זענען זיי איינגעשלאפן, האט ער אנגעהויבן ווארפן אויף זיי שטיינער. again, I'm just giving you, איך זאג נישט, anyway, so, די גרויסע תנאים, וואס? געווארפן שטיינער אויף די חברה זענען געשלאפן, צו דעם איז דא candies דא, ס'דא, אלץ האט א חשבון. דאס האט נישט איז דא האבן water bottles און soda cans. על כל פנים, זעט מען די גרויסע תנאים, טאמער האט מען נישט פארשטאנען זענען זיי איינגעשלאפן, but דאס איז א warning, אונז זעמיר נישט די תנאים הקדושים, אבער צו ווארפן שטיינער קען איך נאך גאנץ גוט פארשטיין, עוד חזון למועד, ס'וועט נאך זיין יום טוב, מ'וועט נאך ווארפן, ס'וועט נאך זיין באווארפן זיך מיט השם, ס'וועט זיין אלע גוטע זאכן. so איינער האט אמאל א טובה געטון פאר זיין חבר, איז ער געקומען צוריק צאלן, צוריק צאלן די טובה, whatever, האט אים צוריק געגעבן וואס ער האט אים געבארגט צו וואס, האט ער מיטגעברענגט א גאנצע, האט ער, דער וואס האט געטון די טובה האט מיטגעברענגט א box פון קליינע שטיינדלעך, פרעגט ער אים וואס איז דאס, זאגט ער די וועלט זאגט אז ווען איינער טוט א טובה פאר א צווייטן גייט ער ווארפן שטיינער, דאס ברענג איך דיר מיט די שטיינער זאל עס כאטש זיין קליינער, עס זאל נישט אזוי שטארק וויי טון, איך גיי דאך מיט וואס צו ווארפן, so יא יא, בקיצור, שטיינער זענען, מען האט באשטעלט שטיינער, should be here shortly. זאגט די הייליגע משנה, ס'איז געשטאנען אין די משנה רבי עקיבא אומר, וואס? איך ווייס פארשטיי איך וואס איז די אנדערע זייט. רבי עקיבא אומר חיה ועוף. רבי עקיבא אומר חיה ועוף. וואס מ'האט אויסגעמישט בשר וחלב איז נישט מן התורה. ווייל שטייט אין פסוק לא תבשל גדי בחלב אמו דריי מאל, פרט לחיה. פרט לעוף און בהמה טמאה. פרעגט די גמרא, וויאזוי קען רבי עקיבא נוצן די לימודים אויף דעם? הני הא אפקעינהו לכדשמואל, שמואל האט שוין ארויסגעלערנט פון די דריי, איינס קומט מרבה צו זיין חלב ונבילה דאיסור בשר בחלב, even though ס'איז שוין אסור פון פריער, פאר their own חילוק, פאר זייער אייגענע עבירה איז נאך אלץ נתאסר געווארן די איסור בשר בחלב, איינס דארף מען האבן פאר בן בקיר. אז ס'איז אסור בשר בחלב, און איינס ממעט זיין א בהמה טמאה. אויב אזוי מען נוצט שוין די אלע גדי'ס, וויאזוי קענסטו ארויסלערנען די אלע עקסטרע הלכות, די איסור פון ממעט זיין בשר בהמה טמאה? וויאזוי האט רבי עקיבא ממעט געווען חיה ועוף? זאגט די גמרא קסבר רבי עקיבא לאמיר קלאר מאכן, איסור חל על איסור, across the board אין גאנץ שס האלט ער אלע דיני תורה איסור חל על איסור, אויב אזוי דארפסטו נישט האבן קיין special פסוק אויף דעם. חלב ומתה, און רעגולער נבילה, לא צריכא קרא דארף מען נישט האבן קיין פסוק, ס'איז נישט אנדערש ווי א רעגולער שטיקל פלייש. שליל, א בן פקועה, גדי מעליא איז א רעגולער ציג, דארפסטו ווייטער נישט האבן קיין פסוק צו זאגן אז ס'איז אסור אלס בשר בחלב. קומט אויס לויט רבי עקיבא, אייתו לי, כאילו בלייבט איבער אלע גדי'ס ממעט צו זיין אנדערע זאכן, אנדערע בעלי חיים, אויב וויל ער קען ער עס נוצן איינס פרט לחיה ועוף, ולבהמה טמאה, האסטו די דריי לימודים זענען available פאר די דריי לימודים. שטייט ווייטער די משנה רבי יוסי הגלילי אומר נאמר לא תאכלו כל נבילה, נאכדעם שטייט סוף פון די פסוק לא תבשל גדי בחלב אמו, לערן איך ארויס, ס'איז אסור אלץ נבילה, איז אסור אלץ בשר בחלב. אויב אזוי א פייגל וואס איז אסור אלץ נבילה, וואלט לכאורה אויך געדארפט זיין אסור אלץ בשר בחלב. אויף דעם זאגט די תורה לא תבשל גדי בחלב אמו, ס'איז משמע דווקא דער וואס האט חלב אם, א פייגל האט נישט קיין חלב אם, אויב אזוי איז נישט אסור אלץ בשר בחלב. פרעגט די גמרא מאי איכא בין רבי יוסי הגלילי לרבי עקיבא, רבי יוסי הגלילי האט ממעט געווען די בשר עוף פון בחלב אמו אז ס'האט נישט קיין מילך, און רבי עקיבא האט עס ארויסגעלערנט בשר עוף ווייל ס'שטייט גדי. וואס איז א חילוק להלכה צווישן די צוויי? זאגט די גמרא איכא בינייהו חיה, רבי יוסי הגלילי סבר חיה דאורייתא חיה, א חיה מיט מילך איז אסור מדאורייתא ווייל למעשה איז א נבילה, ער האט נאר ממעט געווען א עוף וואס האט נישט קיין מילך פון די מאמע, א חיה איז בכלל נבילה, אויב אזוי איז עס אסור מן התורה מיט מילך, רבי עקיבא סבר חיה דרבנן, חיה איז אויכעט נאר מדרבנן. רבי יוסי מאוד וואס האט זאגט נאך א תירוץ, עוף איכא בינייהו, די חילוק איז אויכעט לגבי בשר עוף און מילך. רבי עקיבא וואס האט מדגיש געווען זיי זענען נישט מן התורה, סבר חיה ועוף אינם מן התורה, איז טאקע נישט מן התורה, אבל מדרבנן אסירי, ביידע זענען אסור מדרבנן, ורבי יוסי הגלילי וואס האט נישט דערמאנט די חלק אינו מן התורה, סבר עוף אפילו מדרבנן נמי לא אסור, ס'איז מותר לכתחילה, דער איז no issue מיט עסן cereal מיט chicken. זאגט די גמרא, איך וועל ברענגען א ראיה אז רבי יוסי הגלילי האט מתיר געווען בשר עוף מיט מילך איז אפילו נישט אסור מדרבנן, תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא במקומו של רבי אליעזר היו כורתין עצים לעשות פחמין, אין די שטאט פון רבי אליעזר האט מען געשניטן העלצער אין שבת כדי צו מאכן קוילן, כדי צו מאכן לעשות ברזל צו שארפענען די מעסער צו מאכן די מעסער גרייט פאר מילה אין שבת, ווייל רבי אליעזר האלט מכשירי מילה איז דוחה שבת, אזוי ווי די מילה אליינס איז דוחה שבת איז די מכשירי מילה אויך דוחה שבת. לייגט די גמרא צו אין די ברייתא, ובמקומו של רבי יוסי הגלילי היו אוכלים בשר עוף בחלב, דא איז א פליישיגע cereal, א chicken cereal, נישט פליישיגס, א מילכיגע cereal מיט chicken אינעווייניג ווייל ער האט געהאלטן אז ס'איז מותר, זעה מיר אז רבי יוסי הגלילי האלט אז אפילו א איסור דרבנן איז אויך נישט דא, איז דאס די חילוק צווישן רבי יוסי הגלילי און רבי עקיבא. די גמרא זאגט אין שבת דף קל עמוד א', אז במקומו פון רבי אליעזר האבן זיי געמאכט מכשירי אוכל מכשירי מילה אין שבת, און א אינטערעסאנטע זאך, די מענטשן זענען נישט געשטארבן דארטן קודם זמנם, יעדער איינער האט אויסגעלעבט די יארן א נארמאלע long lifestyle אויף בסבר פנים יפות, בסבר פנים יפות, על כל פנים, נאך שטייט דארט, איז געווען א געזייט, אוודאי האט מען געהאט גוטע life insurance, אוודאי, sure, פשוט, כ'מיין דארפסט אפילו נישט דערמאנען, ס'איז גוט יום טוב, א מים אחרונים וואסער. יעצט, ווי זאגט ס'איז געווען א גזירת שמד דארט וועגן מצוות מילה, אין די שטאט פון רבי יוסי, פון פון רבי אליעזר, איז נישט געווען די גזירה, און בפשטות פארשטייט מען אז יוסי האט מכבד געווען מילה אזוי שטארק, איז ער געשטאנען אין די זכות און ס'האט זיי געראטעוועט פון דעם. אבער די ריטב"א ברענגט בשם די ראב"ד א אינטערעסאנטע פשט, ער שרייבט אז די טעם פון די שכר איז געווען, היות די תורה זאגט לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין שמאל, האבן חז"ל גע'דרש'נט אפילו אם יגידו לך על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין, דו הער אויס. זיי האבן דאס מקיים געווען אין זייערע אויגן, רבי אליעזר זאגט דא א זאך וואס מאכט נישט קיין sense, אבער רבי אליעזר איז געווען דער רב פון די שטאט, זיי האבן מקבל געווען זיין פסק אפילו זיי האבן עס נישט פארשטאנען, דו האסט דאך, דיין רב זאגט דיך אזוי, זאלסטו עס טון, און די שכר איז געווען, מען האט געלעבט לאנג, ס'האט זיי גארנישט געשאדט, נאך מער, זיי האבן געלעבט נאך לענגער ווי אלע אנדערע, א יסוד, א life lesson, מען זאל פאלגען א רב. זאגט גמרא לוי איקלע לבי יוסף רישבא, לוי איז אנגעקומען צו די הויז פון יוסף דער פאנגער, יוסף האט געפלעגט כאפן פייגלעך, אייתי לקמיה רישא דאבותא בחלבא, האט מען געברענגט עפעס א exotic פייגל געמישט מיט מילך, ולא אמר ולא מידי, ער האט גארנישט געזאגט, ער האט נישט געזאגט אז ס'איז אסור, ער האט געשוויגן, אבער ער האט עס נישט געגעסן, ער האט געשוויגן. כי אתא לקמיה דרבי געקומען פאר רבי האט ער דערציילט וועגן די פייגל מיט מילך, אמר ליה האט רבי געזאגט אמאי לא תשמתינהו, פארוואס האסטו נישט אריינגעלייגט אין חרם, שאני עובר אזא הארבע איסור, אמר ליה האט לוי געזאגט צו רבי יהודה ווייל אתריה דרבי יהודה בן בתירא, דארט פירט מען זיך אזוי ווי די פסקים פון רבי יהודה בן בתירא, ואמינא און איך האב געזאגט דריש לי כרבי יוסי הגלילי דאמר יצא עוף שאין לו חלב אם, אז רבי יהודה בן בתירא גייט אזוי ווי רבי יוסי הגלילי ממילא האב איך נישט וואס צו פסק'נען, אין other words, רבי האט פארשטאנען ס'קומט פון הפקרות, זיי קערן נישט וועגן הלכה זיי עסן פלייש מיט מילך, האט ער געזאגט אז ניין זיי פסק'נען אזוי ווי רבי יהודה בן בתירא אזוי ווי רבי יוסי הגלילי ממילא ווילאנג זיי טוען אזוי ווי די הלכה איז אזוי ווי זייער רבי'ס לערנען זיי אויב אזוי קומט זיי נישט קיין עונש. ס'איז די הייליגע משנה. קיבת עובד כוכבים של נבילה, די מילך וואס ליגט inside די בויך. וואס? וואס האב איך געזאגט? די הייליגע משנה. קיבת עובד כוכבים של נבילה, די מילך וואס ליגט inside די בויך פון א בהמה, פון א גוי אדער פון א נבילה. אין other words, ס'האט יונק געווען, וואס? milk אין די stomach, נישט וואס ס'האט produced מילך, נאר milk וואס האט יונק געווען לאמיר זאגן פון א צוויי פון די מאמע. right? די בהמה האט געטרינקען מילך אין די בויך צוזאמען מיט די טשולענט און די קוגל און די גראז ליגט דארט מילך וואס האט יונק געווען פון די מאמע. אדער פון א נבילה, הרי זו אסורה איז אסור צו עסן. די תנא האלט אז די מילך וואס ליגט אין די בויך איז considered אזוי ווי א חלק פון די בהמה, אבער איז די בהמה געשטארבן איז געווארן אסור אלץ נבילה, די מילך וואס ליגט אינעווייניג איז אויך אסור, even though די מילך קומט פון א כשר'ע פלאץ. המעמיד בעור של קיבה, איינער מאכט cheese אין א עור של קיבה, פון אין other words ער נעמט ארויס די skin פון א פון א בויך, אויף ענגליש הייסט עס rennet, יא ס'איז ס'איז מ'מאכט מ'נעמט א שטיקעלע פלייש דאס מאכט די cheese, טאמער איינער וויל האבן א science experience, נעם א cup מילך אינדערהיים, לייג אריין אביסל lemon juice, ס'האט א שארפקייט, within a couple of minutes עטס אנהייבן מאכן cheese, ס'וועט אנהייבן ווערן cottage cheese. וואס? ס'גייט curdle, ס'גייט אנהייבן ווערן cheese. so ס'האט אזא natural. ס'האט שארפקייט, ס'האט די די א chemical episode, rennet, וואס גייט עס מאכן אז ס'זאל ווערן cheese. So טאמער האט מען געמאכט cheese בעור של קיבה פון א כשר'ע בהמה. פארוואס פון א גוי'אישע בהמה? אם יש בו ונותן טעם, כי פרס זיין עמוד בית, טאמער ס'איז גענוג אז ס'זאל מ'זאל האבן א feel פון די פלייש אין די cheese, הרי זו אסורה איז עס אסור ווייל ס'האט פלייש אין די cheese. יעצט די איסור איז נאר מדרבנן, ווייל דא איז נישט געווען קיין בישול, so ס'איז נאר א דרבנן'דיגע איסור. כשרה שינקה מן הטריפה, א כשר'ע שעפעלע וואס האט יונק געווען פון א פערד, קיבתה, די מילך וואס ליגט אין די טשולענט אינעווייניג, אסורה איז אסור, ווייל ס'איז נאכנישט געטשעינדזשט געווארן צו garbage, ס'איז נאכנישט געווארן קיין חלק פון די בהמה, האט עס נאך אלץ א דין פון מילך, אויב אזוי איז די איסור ווייטער דא צו טרייפענע מילך. טריפה שינקה מן הכשרה, א טרייף א פערדל וואס האט יונק געווען פון א כשר'ע בהמה, קיבתה מותרת, אנטשולדיגט, איז די מילך וואס ליגט אינעווייניג, ארי מאך אביסל slow די ענגליש, איינער איז זייער קאלט, איז קיבתה מותרת, רעדסט וועגן מיין sneeze ן? What else did I do wrong? לאנגסט נישט די יארן מיט מקור. קיבתה מותרת איז די מילך וואס ליגט אינעווייניג גייט זיין מותר מפני שיכנס במעיו, ס'האט זיך נישט געטשעינדזשט צו א חלק פון די גוף, נאר ס'איז א דבר בפני עצמו ממילא איז עס מותר ווייל ס'קומט למעשה פון א כשר'ע בהמה. עס איז געשטאנען אין די אנהייב פון די משנה, קיבת עובד כוכבים, יא די מילך וואס ליגט דארט אין די בויך אדער פון די נבילה איז אסור. פרעגט די גמרא אטו קיבת עובד כוכבים לאו נבילה, ס'איז צוויי זאכן די זעלבע זאך, די אויב וואס קומט פון א גוי איז נבילה anyway, שעכטן פון א גוי איז פסול, די בהמה וואס מ'האט געשאכטן איז א שטיק נבילה, פארוואס דערמאנט מען דא צוויי זאכן עובד כוכבים און נבילה? אמר רבינא הכא בלוקח גדי מן עובד כוכבים עסקינן, מ'רעדט דא פון א איד וואס האט געקויפט א ציגעלע פון א גוי, די איד האט עס געשאכטן, so די שעפעלע אליינס איז כשר, ס'הייסט של עובד כוכבים ווייל ער האט עס געקויפט פון א גוי. איי what's the problem, דחיישינן שמא ינק מן הטריפה, קען זיין דער כשר'ער ציגעלע האט געטרינקען מילך פון א טריפה, אויב איז די מילך וואס ליגט אינעווייניג איז טריפה. פרעגט די גמרא מי חיישינן שמא ינק מן הטריפה, האט מען מורא פאר אזא חשש? והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, לוקחין ביצים מן עובד כוכבים, מ'קויפט אן אייער פון א גוי, ואין חוששין, מ'דארף נישט מורא האבן, לא משום נבילה ולא משום טריפה. לאמיר זאגן, לאמיר געדענקען, טאמער די chicken א טריפה איז די איי אויך א טריפה, right? די chicken, די איי קומט דאך פון די chicken. מ'האט נישט מורא טאמער מ'האט געטראפן אין די די chicken איז געווען א נבילה, אדער ס'האט געלייגט א איי בשעת ס'איז געווען א טריפה. ווייל כ'גיי נאך די רוב, רוב אייער קומען דאך געזונטע פייגעלעך דאך וואס זענען נישט קיין טריפות, און אזוי אויך לגבי אונזער משנה, וואלט מען געדארפט גיין נאך די רוב און זאגן אז די גדי האט יונק געווען פון רוב בהמות וואס זענען נישט קיין טריפות. אלא זאגט די גמרא, אלא אימא חיישינן שמא ינק מן הטמאה, איך האב מורא האט יונק געווען פון די גדי פון א בהמה וואס איז נישט ריין, וואס די מילך איז אסור, לאמיר זאגן פון א פערד. דאס איז א זאך וואס איז זייער common ביי די farms ווי מען האט אלע סארט חיות צוזאמען, קען א פערד צוגיין צו צו א פארקערט איין חיה קען צוגיין צו אפילו נישט זיין מאמע און יונק זיין. פרעגט די גמרא מאי שנא טריפה דלא חיישינן, פארוואס האט מען נישט מורא ביי א טריפה אז ער האט יונק געווען און מאי שנא טמאה דחיישינן, זאגסטו sounds like a much more common thing. זאגט די גמרא טריפה לא שכיחא, רוב בהמות האבן א חזקה ס'איז נישט קיין טריפה, אויב אזוי דארף מען נישט מורא האבן, טמאה שכיחא, א פערד איז א פערד, טאמער ס'איז נישט קיין ריינע בהמה איז נישט קיין ריינע בהמה. זאגט די גמרא אי שכיחא טאמער ס'איז common אפילו לגבי דידן ניחוש אפילו ביי אידישע בהמות טאמער מ'דארף מורא האבן פאר א טריפה וואלט מען דארף פון א בהמה טמאה אז ס'מישט זיך דארטן אויס פון איין מין צום צווייטן זאל זיין אסור, זאגט די גמרא אנן דבדלינן מינייהו אונז וואס זענען careful וכי חזינן להו ווען מ'זעט אז א בהמה טמאה מישט זיך אויס דארטן אין די סטאדע, מפרישינן להו, נעמט מען עס אוועק כדי מ'זאל נישט קומען די ציגעלעך זאלן נישט יונק זיין פון די פערד, אויב אזוי לא גזרו בהו רבנן, האבן די חכמים נישט גוזר געווען, אבער אינהו דלא בדילי מינייהו, די גוים וואס זענען נישט careful וכי חזו להו, לא מפרישי להו, אפילו זיי זעען א קי גייט יונק זיין פון א פערד, גייען זיי גארנישט טון דערוועגן, אויב אזוי גזרו בהו רבנן, האבן חזל גוזר געווען מ'זאל נישט, מ'האט גע'אסר'ט וואס ליגט פון זיי אינעווייניג. בספר חיים שיש בו ברענגט ער. אז בזמנו פון די חתם סופר ארויס א גזירה אז אלע ישיבות דארפן לערנען ענגליש פויליש whatever די גויאישע די גויאישע לימודים, obviously איז געווען א שווערע גזירה און מען האט געזוכט צו טרעפן א meeting צו האבן עפעס א א meeting מיט די שר, איך ווייס די שר החינוך whatever, מען זאל קענען רעדן צו אים צו שתדל'ן און obviously ער האט נישט געוואלט ער האט זיך ארויסגעדרייט, צום סוף האט ער מסכים געווען ער האט נאר צייט בשעת breakfast, קענסט קומען צו breakfast דעמאלס האב איך צייט, חוץ פון דעם האב איך נישט קיין אנדערע צייט, פיין האבן זיי אנגענומען די meeting. דער משלחת איז אנגעקומען צו די חתם סופר צו נעמען א ברכה פאר זיי זענען געגאנגען זיך טרעפן, האט זיי אנגעווינטשן זייער שטארק זיי זאלן מצליח זיין, און צום סוף האט ער צוגעלייגט אינטערעסאנטע ווערטער, זייטס careful נישט עובר צו זיין א איסור דאורייתא און אפילו א איסור דרבנן. זיי קוקן זיך אן אלע איינער אויפן צווייטן, זיי זענען אפיציעל ערליכע אידן, וואס מיינט דא די חתם סופר, what is he referring to, וואס איז שייך, וואס מיינט ער, זיי האבן נישט געוואוסט וואס ער וויל. זיי קומען אן צו די שר, פארשטייט זיך אינמיטן עסן, ער האט געהאקט דארטן שטיקער, ער האט געגעסן אזוי ווי עשו הרשע מסתמא, און ער האט זיך מכבד געווען צו זיצן אויפן באנק דארט אויף די זייט. און ער האט געהייסן די משרת ברענגטס אריין קאווע פארן עולם מיט מילך. זיי האבן געפילט דא איז something is happening right here, אפשר דאס דאס איז something וואס די חתם סופר האט געמיינט, זיי האבן שוין געהאט עפעס א שטיקל א נסיון, האבן זיי אנגעהויבן בדרך ארץ אז מען קען נישט טרינקען קיין מילך, מען קען נישט טרינקען קיין חלב עכו"ם. ס'איז חלב טמא, קען זיין ס'איז אויסגעמישט פערד מילך, און ער פלאצט אויס אין א געלעכטער, זאגט ער, שטותים, איך האב נאר קיען דא אויפן, אויפן, אויף מיין גאנצע חצר האב איך נאר קיען, וואס איז שייך טמא'נע מילך? נישט געוואלט וואס ער וויל, און טאמער דאס איז ענקער תורה, איז די גאנצע זאך גארנישט, ס'איז נאר דא קיען, I don't know what your problem איז. so די שוואכערע האבן שוין אנגעהויבן טראכטן קען זיין ס'איז א שעת הסכנה, שעת הדחק, מ'דארף, ס'איז א מצוה, אבער די די עלטערע האבן געזאגט ניין אונז גיימער נישט עסן, מ'גייט נישט מיקל זיין, אונז האבן א מסורה אונז קען מען עס נישט עסן, און זיי געווארן מורא'דיג אויפגערעגט דער שר, און געהייסן אריינרופן די קעכערין וואס האט צוגעגרייט די עסן, און פרעגט זי, זאג זיי פון ווי די מילך קומט, like to prove his point אז ס'איז נאר פון קיען, זאג זיי פון ווי ס'קומט, האט זי אנגעהויבן שטאטערן, זאגט זי, ס'איז טאקע רוב דערפון איז פון קיען, אבער איך האב אריינגעלייגט אביסל camel מילך, ווייל איך בין אויסגעלאפן, האסט געהייסן ברענגען קאווע, איך האב נישט געהאט פון ווי, בין איך געגאנגען צו א שכן און ער האט נאר געהאט camel מילך, איך האב עס אריינגעמישט, ס'איז ממש די זעלבע taste, מ'קען כמעט נישט דערקענען קיין חילוק. ער איז געווארן ווייס אזוי ווי מילך, און ער האט געזאגט אז דאס איז עיקר תורה, ער איז געווען גערעכט, און ער האט מסכים געווען, מ'האט מבטל געווען מיט דעם די גזירה, ס'איז נישטא נאך עפעס אזוי ווי די דעת תורת משה וישראל. okay, נאך א תירוץ פארוואס ס'איז אנדערש, די משנה מאכט א חילוק צווישן די קיבה פון א גוי און די קיבה פון א נבילה. שמואל אמר חדא קתני, ניין ס'איז נישט קיין צוויי אנדערע פעלער, קיבת שחיטת עובד כוכבים, ער זאגט דיך אז זאלסט וויסן, די קיבה פון א בהמה וואס א גוי האט גע'שחט'ן איז א נבילה און ממילא איז עס אסור. פרעגט די גמרא מי אמר שמואל הכי, האט דער שמואל געזאגט אז די מילך וואס ליגט אין די בויך פון א נבילה איז אזוי ווי א נבילה און ממילא איז עס אסור? והאמר שמואל, שמואל האט געזאגט מפני מה אסרו גבינת עובדי כוכבים, אויף וואס האבן חזל גע'אסר'ט זאל נישט עסן טשיז פון א גוי, מפני שמעמידין אותה בעור קיבת נבילה, וואס זיי לייגן עס אריין אין א sack וואס איז א שטיק פון א נבילה און ממילא אסר'ט עס די טשיז וואס ווערט טשיז אין די sack, איז משמע דווקא אין די עור הקיבה איז עס אסור, ווייל דאס האט געמאכט די טשיז, אבער קיבה גופא, די טשיז, די מילך וואס ליגט אין די בויך, שרי עט זיין מותר. וויאזוי קען שמואל זאגן אז לויטן די משנה די חלב וואס ליגט אין די בויך וואס די גוי האט גע'שחט'ן איז אסור אלץ נבילה? זאגט די גמרא לא קשיא, ס'נישט קיין סתירה כאן, אין די משנה רעדט זיך קודם חזרה פאר רבי יהושע האט חוזר געווען וואס דעמאלטס האט ער געהאלטן אז די חלב הכשר איז אין א נבילה און ממילא איז עס אסור אזוי ווי די בהמה אליינס, כאן שמואל האלט הא לאחר חזרה נאכדעם וואס רבי יהושע האט חרטה געהאט, ער האט מודה געווען אז די חלק פון די מילך וואס ער עסט אזוי ווי טשולנט איז נישט קיין חלק פון די נבילה און ממילא איז עס מותר. שטייט אין די משנה, כשרה שינקה מן הטריפה, א כשר'ע בהמה וואס האט יונק געווען פון א טריפה איז קיבתה אסורה, די מילך וואס ליגט אינעווייניג איז אסור, א טריפה וואס האט יונק געווען פון א כשר'ע איז די מילך אינעווייניג מותר, ווייל עס איז נאך גאנצערהייט אין די בויך, עס איז נאכנישט קיין חלק פון די בהמה. so איך קוק נישט ווי די מילך איז יעצט, איך קוק פון ווי די מילך איז געקומען, וואס איז די מקור פון די מילך. פרעגט די גמרא והא קתני רישא, אונז האבן דאך געלערנט אין די אנהייב פון די משנה, קיבת עובד כוכבים של נבילה הרי זו אסורה, אז די קיבה פון א גוי פון א נבילה איז אסור, ווייל די מילך וואס ליגט אינעווייניג איז אזוי ווי א חלק פון די בהמה, און ממילא האט עס א דין פון נבילה. אויב אזוי דארף מען רעכענען די די מילך וואס ליגט אין די בויך, איך זאג כסדר דא חלב, איך מיש אויס חלב מיט מילך, מיט חלב, ס'איז א typical עם הארצ'ישע טעות, אבער מ'רעדט וועגן מילך. אויב אזוי היות מ'רעכנט די חלב וואס ליגט אין די בויך אזוי ווי א חלק פון די בהמה, דארף חל זיין די איסור טריפה, פארוואס זאגט די משנה אז ס'איז מותר? אמר רב חסדא נעם עס אריין די מילך וואס ליגט אין די בויך הייסט נישט קיין חלק פון די בהמה, מעיקר הדין איז מותר סיי ביי א נבילה און סיי ביי א טריפה אזוי ווי די משנה זאגט אין די סיפא, לגבי די מילך וואס ליגט אין די בויך ווייל ס'ליגט אין די בויך איז עס מותר ווייל ס'קומט פון א כשר'ע בהמה פון דארט האט עס יונק געווען ס'איז נישט געווארן קיין חלק פון די טריפה, אבער רישא האבן חזל גוזר געווען און גע'אסר'ט ווייל נראה כאוכל נבילות, מ'זעט מ'הרג'ט דא א בהמה און דו נעמסט ארויס א גאנצע cup מילך, זעט עס אויס אזוי ווי דו עסט דו טרינקסט פון א נבילה עסטו צוקומען צו עסן פון א נבילה. הכא אין די סיפא ווען מ'רעדט וועגן די קיבה פון א טריפה, איכא שחיטה למעשה מ'האט עס גע'שחט'ן נארמאל, ס'איז גראדע געווארן א טריפה, אויב אזוי איז נישט אזוי עקלדיג אזוי ווי א נבילה, האבן חזל נישט געדארפט אסר'ן די מילך וואס ליגט דארטן אין די בויך. אמר ליה רבא ולאו כל דכן הוא, איז דען דאס נישט קיין קל וחומר אז מ'זאל אסר'ן ביי א טריפה, ומה נבילה דמאיסא, א נבילה איז גאר עקלדיג, דאי שרית ליה כיבתה אויב עס מתיר זיין די מילך וואס ליגט אין בויך לא אתי למיכל מינה ס'איז עקלדיג ער גייט נישט עסן די נבילה, אבער מיט דעם אלעם אמרת האסטו געזאגט לא אז מ'טאר עס נישט עסן ווייל כ'האב מורא גייסט צוקומען צו עסן די נבילה אליינס. אויב איז א טרייפע שחיטה וואס איז געשחט'ן געווארן נארמאל, אויב אזוי איז נישט אזוי מיאוס דאי שרית, אויב דו גייסט מתיר זיין די חלב וואס ליגט אין די בויך, די מילך וואס ליגט אין די בויך, אתי למיכל מינה גייט מען צוקומען צו עסן די טרייפע אליינס, לא כל שכן איז דען נישט פשוט אז מ'וואלט עס געדארפט אסר'ן? אלא אמר רבי יצחק אמר רבי יוחנן לא קשיא ס'איז נישט קיין סתירה, כאן קודם חזרה די רישא רעדט זיך פאר רבי יהושע האט חרטה געהאט אז די מילך וואס ליגט אין די בויך אז ס'איז אז ס'איז מותר ער האט נאך געהאלטן אז ס'איז אסור, כאן די סיפא לאחר חזרה האלט מען נאכדעם וואס ער האט חרטה געהאט און געזאגט אז ס'איז מילך אינעווייניג איז מותר סיי ביי א טרייפה סיי ביי א נבילה, ומשנה לא זזה ממקומה די רישא פון די משנה האט מען נישט געטשעינדזשט פארוואס נישט? לאמיר געדענקען אמאל האט מען גע'חזר'ט משניות פון אויסווענדיג מ'האט זיך איינגע'חזר'ט מיט א ניגון מיט א מסורה מיט א לשון און ממילא not to confuse די עולם האט מען עס געלאזט אבער really די הלכה איז אז די מילך וואס ליגט אינעווייניג איז מותר ווייל מ'קוקט פון וואו ס'איז געקומען נישט וואו ס'ליגט יעצט. אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, מעמידין בקיבות נבילות, מען מעג מאכן טשיז און מיט מילך וואס מ'האט געטראפן אין די בויך פון א נבילה, ווייל ס'הייסט נישט קיין חלק פון די גוף פון די נבילה, ס'איז א separate זאך, ס'קומט פון א כשר'ע בהמה, למשל ס'האט יונק געווען פון א כשר'ע בהמה איז עס כשר, אבער ואין מעמידין מ'טאר נישט מאכן קיין טשיזעס בקיבות שחיטת עובד כוכבים מיט מילך וואס מ'האט געטראפן אין א בהמה וואס די גוי האט גע'שחט'ן. ווייל לכאורה די חילוק איז זייער שווער, ווייל ווען א גוי שחט עס איז עס אויך נבילה. אויב אזוי פארוואס מאכט רבי יוחנן א חילוק צווישן א בהמה וואס די גוי האט גע'שחט'ן צו א קיבה פון א נבילה? אמר אמר לפניו רבי שמעון בר אבא כמאן, ווי וועם גייט די די משנה? כרבי אליעזר, אזוי ווי רבי אליעזר, דאמר וואס ער האלט אז סתם מחשבת עובד כוכבים לעבודת כוכבים, א גוי ווען ער שעכט א בהמה האט אינזין די default מחשבה פון א גוי איז לשם עבודה זרה, אויב אזוי די מילך וואס ליגט אין די בויך, even though ס'איז נישט קיין חלק פון די בהמה, ס'האט נישט חל געווען קיין איסור נבילה, אבער מיטן שעכטן איז עס געווארן א חלק פון תקרובת עבודה זרה, סוף כל סוף די מילך מאכט די adds weight צו די בהמה, ס'ווערט א פעטערע בהמה, די וואס ברענגט די קרבן פאר עבודה זרה וויל וואס פעטער א בהמה, ממילא פאר דעם איז עס אסור. אמר ליה רבי חייא בר אבא, וואס דען? ואלא כמאן, ווי וועם דען? We have no other choice נאר צו זאגן אז ס'גייט אזוי ווי רבי אליעזר, האסט נישט בכלל געדארפט פרעגן ווייל ס'נישטא קיין איינער אנדערש וואס האלט אז די מילך די בהמה וואס ווערט גרעסער איז אסור אלס תקרובת עבודה זרה ווייל סתם מחשבת עבודה זרה איז פאר עבודה זרה. דאס איז רבי שמואל בר רבי יצחק פון בבל קיין ארץ ישראל, אמר רבי יוחנן האט געזאגט נאמען פון רבי יוחנן, מעמידין בין בקיבות נבילה בין בקיבות שחיטת עבודת כוכבים, שלא לחוש לדברי רבי אליעזר, מען האט נישט מורא אזוי ווי רבי אליעזר אז סתם מחשבת עבודת כוכבים איז פאר עבודה זרה, ממילא דארף מען נישט חושש זיין מען קען מאכן טשיז דארטן. והלכתא פירט אויס די גמרא, אין מעמידין מען טאר נישט מאכן טשיז בעור קיבות נבילה, מיט די עור וואס קומט פון די בויך פון א נבילה, און ס'אסר'ט די טשיז וואס מען מאכט אין די עור, אבל מעמידין בקיבות נבילה, מען קען מאכן טשיז אין די בויך, אין מילך וואס קומט פון די בויך, ובקיבות שחיטת עובד כוכבים, ווייל מען האלט נישט ס'נישט אזוי עקלדיג און ממילא מען דארף נישט מורא האבן, דארף מען נישט אסר'ן. פסוק זאגט וענית ואמרת לפני ה' אלקיך, ארמי אובד אבי. חזל לערנען ארויס פון דעם וענית ואמרת בקול רם, רשי הקדוש ברענגט עס צו אויפן פלאץ. אז ווען מען דאווענט הויעך אויפן שטימע איז דא א חסרון, חזל זאגן המגביה קולו בתפילה הרי זה מקטני אמונה, איינער וואס שרייט ביים דאווענען איז מקטני אמונה, פארוואס? ווייל ער מאכט עס אויסזען כאילו חס ושלום דער אייבערשטער הערט אים נישט, ער דארף שרייען כדי דער אייבערשטער זאל אים הערן. אבער ווערט געברענגט אין די פוסקים, אויב איז די reason פארוואס ער שרייט איז ווייל ער וויל אינזין האבן מער, איז עס מותר. ווייל דא זאגט די תורה זאלסטו זאגן בקול רם. וויאזוי ווייסט מען אז ס'איז נישט ווייל אונז זעמיר חס ושלום מקטני אמונה? ווייל תיכף ומיד זאגט ער ארמי אובד אבי. וואס האסטו אויפגעטון מיט דעם? לאמיר געדענקען, לבן למעשה האט גארנישט געטון. ער האט געוואלט טון. און דער אייבערשטער רעכנט זיין מחשבה רעה כאילו ער האט עס געטון, ווייל דער אייבערשטער איז א יודע מחשבות. אויב אזוי, דא אונז וויל מען זאגן, ער גלייבט אין די אייבערשטער, ער ווייסט די אייבערשטער הערט, די אייבערשטער ווייסט זיינע מחשבות אויכעט, ער זאגט עס נאר בקול רם, לעורר צו זיין זיינע מחשבה, אויף דעם לייגט ער צו, ארמי אובד אבי, איך ווייס דו ביסט א יודע מחשבות, קען ער זאגן בקול רם, אייבערשטער זאל העלפן די תפילות זאלן נתקבל ווערן ברחמים ורצון, thank you for listening.